Imikhuleko iqinisa ithemba ezisebenzini zezempilo. Lenkonzo iyingxenye yezinkonzo zePhasika lapho kuhlangana khona amabandla kanye nezinhlangano ezingama-27. Lenkonzo ebanjwa minyaka yonke ayibanjelwanga enkabeni yedolobha ngenxa yemigomo ye-COVID-19. Ibanjelwe ngasebhishi ngaphambi kwesibhedlela i-Addington. Lesi sibhedlela singesinye sezibhedlela ezemukela iziguli ze-COVID-19 KwaZulu-Natal. Kumele ukuba sihlangane kanje lapha phambi kwesibhedlela lesi i-Addington ukuze sikhumbule iqhaza elibanjwe abasebenzi bezempilo bonke ngothi lwabo. Kunokukhathazeka ngokubhebhetheka kwe-COVID-19 njengoba amabandla ebambe izinkonzo zePhasika emhlabeni. My message this year is we are able to gather, let's come together, but in our gathering, let us show love and let us show a gift of ourselves to each other. One of the ways of loving is to make sure that we observe all the safety measures that have been instituted. Uhulumeni wesifundazwe uthi amaphoyisa ami ngomumo ukuqapha ukuthi kuthotshelwa imithetho ye-lockdown. Masilandele yonke imigomo njengokuwasha izandla nokuthi sikwazi ukuthi sifake ama-mask, siqhelelane ngaso sonke isikhathi, siziphephise futhi siphephise nalabo abathandiweyo bethu. eKapa amakholwa abuthane ezindaweni ezahlukene ezokhonza. Nakhona bekulandelwa imigomo ye-COVID-19, kuhlolwa abantu ngaphambi kokuba bangene. I think the intuitive sense is to stay at home. If you've got comorbidities, God is everywhere. We've said that right at the beginning of the lockdown. Amakholwa ayithakasele kakhulu lenkonzo njengoba ngonyaka owedlule kusanda kuhlasela iCovid-19 zazingavunyelwe izinkonzo zePhasika. It felt a bit bittersweet. It's been a bit weird for this entire year and for most of last year that we haven't been able to attend church. Amanye amakholwa abebuthane kwelinye ibandla iGod International Ministries eCape Flats. Umholi webandla uSiniko Nxesi noyingxenye yenhlangano elwisana nokuvalwa kwamabandla uthi kulandelwe yonke imigomo ye-COVID-19. Njengobona siya yonke into ekuthiwa mayisiyenziwe siyayenza, siyasanitize. Yile nto kudala siyithetha sithi iinkonzo ziyacomply. It's just that ugovernment akekho aware ngoba ugovernment akasibizi kwezi ndawo where we are able to be there sikwazi uthetha. Zilindeleke ukuthi ziqhubeke lezi nkonzo zePhasika kuze kube yisonto ukubungaza ukuvuka kaJesu ngokwenkolo yobuKristu.